Herkese günaydın. Yine bu sabah zorlu bir işle karşı karşıyayız. Çamurluk bayağı derin, bayağı büyük bir hasar. Kordonla birlikte içeri girmiş şekilde. Renk de biraz sakat renk, belli eden renk hasarı. Buna göre bir işçilik çıkaracağız. Tamponun buradan bir ayrılma var, orayı da yapacağız. Bu aracı bugün yapmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway like a lazy. Herkese merhabalar. Ne güzel bir hava var. Yağmurlu ve serin. En sevdiğim hava tarzı bu. Şimdi ağır hasarlı, çamurluk hasarlı bir Golf vardı elimizde. Bugün bu arabayı bitirdik. Son hali bu. Bu şekilde işçiliği yaparak uzun uğraşlar, günler süren uğraşlar sonucunda arabayı bitirdik. Peki bu arabayı Baygöçük'te yaptık ama kim yaptı? İkram ustamız yaptı. Bakalım İkram usta. Buyur seni alalım ekranlara. İkram. Evet İko. Ne yaptık? Başardık bir iş daha. Evet teşekkürler İko. Eline sağlık. Adamsın.